Воркутаын воссис модельнӧй небӧгаин республикаын 49-ӧд нин. Ремонт вылӧ видзӧма 5 миллион шайт регионса да муниципалитетлӧн бюджетысь. Филиал номер 11 на улице Гагарина стал последним учреждением библиотечной системы города, отремонтированным по новому образцу. В год 80-летия Воркуты все библиотеки модернизированы по модельному стандарту благодаря национальному проекту «Культура». Регионӧн веськӧдлысь пасйис, сӧмын таво Комиын восьтісны вит модельнӧй небӧгаин: Койгортса Грива сикт да Зимовка грездын, Сыктывдінса Выльгортын, Чилимдін да Эжваын. Та могысь видзӧма 31 миллион 600 сюрс шайт. Та кадӧ республика небӧгаин сӧвмӧдан туйвизьын медводдзаяс лыдын. Во помӧдз восьтасны нӧшта кык небӧг видзанін: Печораса Луговӧй грездын да Сыктывкарса Строительын. Регионса правительство сӧвмӧдӧ тайӧ туйвизьсӧ, зільӧ кыскыны и федеральнӧй бюджетысь сьӧм.